Kemudian sabar atas bala. Nomor 1, sabar ala ta'at. Kata-kata di dalam kitab itu ala ta'at, atas mengerjakan ta'at. Kayak apa maksud sabar mengerjakan ta'at? Dengan mengekalkan mengerjakannya. Sembahyang, karena waktu sembahyang tiba, sembahyang pulang. Karena bulan Ramadan puasaan pulang. Pokoknya istiqomah mengerjakan, itulah sabar atas taat dan ibadah. Nomor 2, ada ngarannya sabar anil maksiyah, sabar daripada meninggalkan maksiat. Kayak apa sabar meninggalkan maksiat itu? Artinya berkekalan meninggalkan. Hari ini alhamdulillah kita kada berzina. Hari esok bang istiqomah tuh bang pulang ditinggalkan. Jangan sampai digawi, bila digawi berarti kita kada sabar tak. Bilanya kawa menahani berarti kita sabar tak. Jadi dengan berkekalan meninggalkan. Nomor 3, ada ngarannya sabar alal bala, sabar atas musibah. Kayak apa cara sabar atas musibah? Yaitu selalu mengucap alhamdulillah, bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala, jangan sangkal mangkal hati. Nah itu tuh. Terus wassalati, dan sembahyang, yakni bikasarati sholati tatawwu'i, ini memperbanyak sembahyang sunat fi laili wan nahari, di waktu malam dan siang. Kenapa jenis sembahyang sunat malam dan siang? Karena memang sembahyang sunat yang paling abdal itu di waktu malam, yaitu sembahyang tahajud. Itu adalah sembahyang nang luar biasa. Sembahyang witir di waktu malam, dan sembahyang sunat itu banyaknya di waktu malam pulang. Itu adalah. Nah justru itu lail dulu hanya nahar. Bahkan al-lail asyrafu minan nahar. Malam itu lebih mulia daripada siang. Nah ini kita catat sedikit tentang wahai orang-orang yang beriman, minta tolong olehmu dengan sabar aja, bawa sembahyang, bawa bersabar, insyaallah tuh hasil aja kan. Ya. Wa fil hadis, di dalam hadis, anna Rasulullah, bahwasanya Rasulullah, nih ngaran kita banyak diisi masalah kayak bahkan bala itu lebih banyak daripada bala yang ditimbangkan ke kita. Asyadun nasi balaan al-anbiya, paling banyak dapat bala itu adalah nabi. Kayak apa cara nabi menghadapi permasalahan? Karena ida adalah nabi idza hazabahu amrun, apabila mendatang akan nabi oleh permasalahan. Nah apa gawian nabi? Shalla, nabi sembahyang. Idza hazabahu, hazabahu. Jadi nabi itu bila ada masalah bawa sembahyang, ada masalah bawa hazabahu, hazabahu. Kada ya, hazabahu amrun shalla, ya sudah. Terus Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Bin nasri, dengan pertolongan. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, dan jangan kalian katakan kepada orang yang dibunuh pada jalan Allah akan mati. Kasairul amwati, kasairil amwati, seperti seluruh orang mati. Bal ahya'un, tetapi mereka hidup. Balhum ka ahya'i ahlil jannati fil jannati, bahkan mereka hidup seperti hidupnya penduduk surga di dalam surga. Yarzakuna minat tuhafi, yarzakuna minat tuhafi, diberikan akan mereka daripada hadiah. Walakin la tash'urun, tetapi kalian tidak tahu. nang tahu itu orang-orang mati syahid tuh hidup, nang tahu siapa? Nang tahu tuh ahlul akhirat aja.
amun nang ahlul dunia nya kada menyaksiakan. Jadi orang-orang nang ahlul akhirat aja nang menyaksiakan. Kita nang hidup di dunia ini kada tahu mereka itu hidup. Nah di situ pulang ada faidah nang perlu kita ambil. Ya catatan. Wal makna jadi ada kalau la taqulu, jangan engkau katakan orang nang dibunuh itu mati, jangan disambat orang nang perang fisabilillah itu disambat mati, jangan disambat mati. Nah, wal makna yahrumu haram qaulu dzalika lisyahid, berkata yang demikian itu bagi orang syahid. Jadi kita kada boleh berkata mati jar, itu tah kada boleh jar. Qaulu dzalika lisyahid li'annahu, karena bahwasanya orang nang mati syahid laisa bimautin hakikatan, tiadalah dengan mati secara hakikat. Jadi orang syahid itu bukan mati secara hakikat. Wa innama huwa intiqalun, di dalam kitab Sawi ini ada nih, intiqalun, berpindah, min daril qadar, hanya saja orang-orang nang syahid itu berpindah min daril qadar ila daris sofa, daripada rumah kekeruhan ya dunia nih, ila daris sofa, kepada rumah kejernihan, ketenangan. Wa min daril huzni, daripada rumah kesedihan ya di dunia nih, dunia ini rumah darul huzun, ila daris surur, kepada rumah kegembiraan. Nah itu jadi sofa itu balik aja. Jadi mereka itu berpindah aja, kada mati kada. La taqulu, jadi Tuhan jangan diucapkan orang nang syahid itu mati, jangan, itu berpindah aja. Terus bihayatihim wa halihim, dengan hidupnya mereka dan keadaan mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Abbas, telah berkata oleh Ibnu Abbas tentang perang Badar lah. Ini tentang perang Badar. Ya baca dia dulu, bacanya. Nazalatil ayatu fi qatla Badrin, telah turun ayat pada waktu peperangan Badar. Wa qutila minal muslimina yauma idin, dan telah dibunuh daripada orang-orang Islam ketika itu arba'ata asyara rajulan, ada 14 laki-laki. Sittatun minal muhajirina wa samaniyatun minal ansori, ada 6 daripada kalangan kaum muhajirin dan ada 8 daripada kalangan kaum ansor. Fal muhajiruna, maka orang-orang muhajir, Ubaidah bin Harsi bin Abdul Muttalib, wa Amr bin Abi Waqqas, wa Dushimalaini, wa Amr bin Nafilah, wa Amir bin Bakar, wa Mahja bin Abdillah, wal ansori, dan daripada kalangan ansor Sa'id bin Khaisumah, wa Qais bin Abdul Munzir, wa Zaid bin Harsi, wa Tamim bin Hammam, wa Rafi bin Ma'la, wa Harisah bin Suraqah, wa Muawwaz bin Ufara, wa Auf bin Ufara. Wa kana an-nasu yaquluna mata fulanun wa mata fulanun, dan adalah manusia berkata mereka telah mati oleh fulan dan telah mati oleh fulan. Fanahallahu ta'ala ayyuqala fihim innahum matu, maka telah melarang oleh Allah Ta'ala bahwa dikatakan pada mereka bahwasanya mereka telah mati. Wa qala al-akharuna, dan berkata oleh ulama yang lain, innal kuffara wal munafiqina qalu, bahwasanya orang-orang kafir dan orang-orang munafik telah berkata mereka, innan nasa yaqtuluna anfusahum talaban limardati Muhammadin min ghairi faidatin, bahwasanya mereka manusia membunuh mereka akan diri-diri mereka karena mencari bagi keridhaan Nabi Muhammad daripada ketiadaan faidah. Artinya mereka itu kayak apa supaya Muhammad ridho, tapi kerida juga faidahnya sampai-sampai terbunuh. Mahapak tuh bang, babuhan orang kafir tah, mahapak tuh bang, babuhan orang munafik tah. Nah, itu model kayak anu juga artinya
hakun bener disuruh-suruh guru. Jangan model kayak itu adalah hakun bener disuruh-suruh guru. Jangan kayak itu juga orang-orang munafik, orang-orang kafir. Hakun bener terbunuh. Kali ada faidahnya lalu. Nah itu. Nah jadi ini ayat. Tadi ayatnya tadi. Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tash'urun. Itu ayat tentang peperangan Badar. Nah coba kita tulis ayat tentang perang Uhud. Ada juga ayatnya tentang peperangan Uhud. Nih hiburan Allah Ta'ala nih. Terus kama qala fi syuhada Uhud, sebagaimana berfirman Allah pada orang-orang nang mati syahid perang Uhud. Fi syuhada'i Uhud, orang-orang nang mati syahid perang Uhud. Wala tahsabanna alladzi, nah itu jadi bilangnya ada ikam tetap baca ayat wala tahsabanna, itu tentang orang-orang nang mati syahid di perang Uhud. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya. Nah sama waktu perang Badar pun Allah Ta'ala menyambat balhum ahya kah? Yalah bal ahya. Nah ahya sama bal ahya juga di sini. Inda rabbihim yurzaqun, inda rabbihim yurzaqun. Nah itu perang apa tadi? Perang Uhud. Yalah orang-orang yang mati syahid. Kenapa garang disambat syahid? Nah itu sudah. Kenapa garang jadi orang itu disambat syahid? Jawabannya nomor satu, karena mereka itu menyaksikan surga. Itu kayak itu aja. Syahid itu kan berasal daripada yashhad. Yashhadu syahida, yashhadu itu menyaksikan. Ashhadu aku bersaksi. Kalimah ashhadu itu bersaksi dengan yakin. Itu kalimahnya tuh. Artinya orang-orang nang syahid itu mereka itu menyaksikan dengan yakin akan surga. Nah itu makanya disebut dengan syahid. Itu satu. Bisa juga alasan nomor dua kenapa jadi disebut syahid. Jawabannya karena malaikat menyaksikan inya menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Umajar malaikat luar biasa sidin ini, wani sampai mati, wani apa wajah sampai keputing, bahasa kampungnya tuh wani hangit, wani sampai mati menolong agama Allah. Itu nang menyaksikannya adalah malaikat. Jadi bisa si syahid ini nang menyaksikan surga, bisa, atau bisa juga malaikat menyaksikan syahid tadi. Berarti syahid itu kan wajan fa'il. Wajan fa'il itu bisa bermakna isim fa'il, bisa bermakna isim maf'ul. Amun bermakna isim fa'il, mereka menyaksikan surga. Amun bermakna isim maf'ul, mereka disaksikan oleh malaikat bahwa mereka itu menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Dan orang mati syahid itu kada dimandiakan. Kenapa jadi orang nang syahid itu kada dimandiakan? Jawabannya karena darahnya itu karena menjadi saksi di hari kiamat, menjadi penyelamat di hari kiamat. Jadi kada usah dimandiakan. Terus Panazalatil kal ayatu, maka turunlah itu ayat. Walanabluwannakum, dan sungguh kami akan uji. Ai akan kalian, ai yakni wallahi lan nusibannakum isabatan may yahtabiru ahwalakum. Demi Allah sungguh kami timpakan kalian akan sebagai timpaan orang yang menguji akan keadaan-keadaan kalian. Atasbiruna alal bala'i, apakah kalian bisa sabar terhadap bala? Wa tastaslimuna lil qada'i amla, dan apakah kalian bisa patuh bagi kodok atau tidak? Bisyai'in ay biqalilin, dengan sedikit, minal khawfi daripada rasa takut, minal adwi daripada musuh, wal ju'i dan rasa lapar, fi qahtis sinina pada kemarau bertahun, wa naqsin dan berkurang, minal amwali daripada harta, bil halaki dengan binasa, wal anfusi dan jiwa, bil qatli wal mauti dengan perang dan dengan dibunuh dan mati,
wasamarati dan buah-buahan bil jawaihi dengan binasa. Qala Syafi'i Nah di situ radhiyallahu ulang anhu. kita catat. Walanabluwannakum bala. Al-ibtila'u minallah, bermula bala dari Allah. Liizharil muti', amun aku menguji ikam ulangan, aku hendak mengetahui, ini aku asalnya kada tahu, aku hendak mengetahui ikam dapatkah kadakah, lalu ku adakan ujian. Mun Allah kada nang itu pang Allah hendak mengetahui lah nang mana nang taat, nang mana nang maksiat, kada Allah taala tuh maha tahu. Kenapa jadi ada ujian? Nah, al-ibtila'u minallah liizharil muti' minal 'asi, supaya menampakkan orang-orang nang taat daripada orang-orang nang maksiat, supaya nang lain tahuan. Oh, si dini dapat balas, si dini kawa sabar. Nah, berarti si dini orang nang hebat. Padahal Allah Ta'ala tahu cuma hendak menampakkan ke orang lain. La liya'lama syai'an, bukan untuk mengetahui syai'an sesuatu, lam yakun aliman bihi, yang tiada mengetahui ia dengannya. Bukan hendak supaya Allah Ta'ala tahu, amun aku mau uji ikam supaya aku tahu nang mana nang pintar, nang mana nang kada pintar, nang mana nang dapat, nang mana nang kada dapat. Ada Allah Ta'ala mau uji hamba untuk menampakkan kepada orang lain siapa nang hebat, siapa nang kada hebat, siapa nang kau bertahan kau sabar, siapa nang kada kau sabar. Terus Qala Syafi'i radhiyallahu anhu, telah berkata oleh Imam Syafi'i radhiyallahu di anhu, dalam hadis itu ada may yuridillahu bihi khairan, ada yufaqihu fiddin, yusaf minhu. Jadi may yuridillahu bihi khairan itu ada, kalau salah ada 3, nang ku dapat lah. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, may yuridillahu bihi khairan, apalagi sebutnya dengan lagi nih. Kena dicari ulang. Nang ketiga, may yuridillahu bihi khairan yusab minhu. Orang nang Allah Ta'ala handaki kebaikan, inya didatangkan musibah. Nah, ini hiburan bagi kita. Makanya jero kan nancap barang kau sudah ucap, setiap ada musibah itu pasti kena sakurang-kurangnya ada 2 nikmat na Allah Ta'ala bariakan lawan kita. Asal kita bisa-bisa menggusing-gusing hati. Amun dapat musibah lalu terbawa dengan musibah itu, ya kita kada sadar. Coba kita dapat musibah, langsung gusing hati ke Allah Ta'ala, sadar tak ada atau kena apakah kenikmatan Allah Ta'ala datangkan. Karena memang bang orang na Allah Ta'ala hendaki kebaikan, pastinya didatangkan musibah. Jadi ketika datang musibah tuh orang-orang alim, orang-orang arif billah itu, aulia-aulia Allah Ta'ala tuh himung cagar mendapatkan kebaikan. Lapar itu kan musibah tah. Cuma bilanya lapar cagar napa yo? Cagar makan. Bahkan bilanya makan cagar napa yo? Cagar lapar. Nah itu. Jadi ketika lapar itu bahagia, kenapa? Oh aku ini cagar makan berarti. Nah itu. Ketika kada berduit bahagia, oh berarti aku ini cagar berduit. Nah itu. Ketika naik gunung berat nih, apalagi membawa beca, nang dibuati orangnya lama-lama pulang berdua. Tetapi tukang beca waktu naik ke gunung nih tuh bahagia, kenapa? Karena umbah turun gunung, umbah naik gunung tuh pasti ada turun gunung pulang. Nah itu. Idhamul jaza ala idhamil bala. Lah, besarnya balasan ala idhamil bala, atas besarnya bala musibah. Semakin banyak ujian kita, semakin banyak bala musibah kita, itu semakin banyak karena nikmat nang Allah Ta'ala bariakan lawan kita. Idhamul jaza ala idhamil bala. Nah itu tah. Terus al-khawfu khawfullahi, bermula takut yaitu takut kepada Allah. Wal ju'u, dan bermula lapar, siyamu syahri ramadana, yaitu puasa pada bulan Ramadan.
wan naqsu minal amwali, dan bermula berkurang daripada harta, az-zakatu was shadaqatu, zakat dan sedekah, wan naqsu minal anfusi, dan berkurang daripada jiwa, al-amradu, yaitu penyakit, wa minas samarati, dan daripada buah-buahan, mautul auladi, matinya anak-anak. Nah, di situ kita ada artinya kita menghiburlah orang nang kematian anak, tapi mudahan anak kita sehat walafiat, panjang umur ya Allah di dalam taat kepada Allah. Cuma nih hiburan bagi orang nang Allah Ta'ala takdirkan mati anak, tetap kita berdoa salul afiyah, minta keafiatan. Qala Rasulullah, berat orang kematian anak tuh berat, justru itu ganjarannya pun luar biasa juga pulang. Idza mata waladul abdi, apabila mati anak hamba, walad itu bisa ibnun bisa bintun, lalakian gak bebinian gak. Qala Allahu li malaikatihi, Allah Ta'ala berucap lawan malaikat Allah, aqabattum walada abdi, ujar Tuhan lawan malaikat nih. Allah Ta'ala mah tahu ikam ambil anak hambaku kah? Ikam mengkobat, kobat itu mematikan anak hambaku kah? Tanda tanya. Qalu, berkata mereka, malaikat lah, naam, inggih Tuhane, ada anak hamba ulun wafatakan. Qala, berfirman Allah, aqabattum samarata fuadih, ikam mematikan buah hatinya kah? Buah hatinya kah? Artinya orang anak ini nang dicintainya kah? Nyata pangaran kuitan tuh pasti cinta lawan anak. Qalu, berkata mereka, naam, inggih Tuhane. Bahkan anaknya nang paling disayanginya nang ulun ambil. Qala, lalu berucap Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, famadza qala abdi, bapang napa nang disambat oleh hambaku waktu inya dapat musibah kematian anak tah, napa nang disambat oleh hambaku? Qalu, berkata mereka, istarja'a, mengucapkan istirja', artinya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawa bersabar, wa hamidaka, memuji akan engkau. Qala, berkata Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, wa hamidaka, ibnu banaya bani lah, banaya bani irmi, ibnu lahu baitan fil jannah. Nah, jadi Tuhan, amun inya kawa sabar mengucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bangunakan ibnu lahu baitan fil jannah, bangunakan inya rumah di surga, wasammuhu baital hamdi, dan ngarani rumahnya di surga itu dengan baital hamdi, rumah pujian. Nah itu karena inya waktu dapat musibah tetap memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatinya itu kada sangkal mangkal lawan Allah Ta'ala. Nah itu terus, wa basyirif sabirina, dan beri kabar gembira olehmu akan orang-orang yang sabar. Al-khitab li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khitab untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au likulli man yuta'atta minhul bisyaratu, atau untuk tiap-tiap orang yang diberikan daripadanya oleh bisyarah. Alladzina idza asabathum musibatun qalu bil lisan wal qalbi ma'an, orang-orang yang apabila menimpa akan mereka oleh musibah, mereka mengucap dengan lidah dan hati mereka bersamaan, inna lillah ay nahnu abidullah wa inna ilaihi raji'un, kami hamba Allah dan kami kepada Allah kembali, ba'dal mauti, sesudah kematian. Qala Abu Bakar Al-Warraq, telah berkata oleh Abu Bakar Al-Warraq, innalillah, kalimat innalillah iqrarun minna bil milki lahu ta'ala, pengakuan daripada kami dengan kepemilikan bagi Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, dan kalimat inna ilaihi raji'un
iqrarun ala anfusina bil halak, pengakuan atas diri kami dengan kebinasaan. Ulaika alaihim sholawatun ay maghfiratun, mereka orang-orang yang mendapat keampunan mir rabbihim dari Tuhan mereka, wa rahmatun ay lutfun, dan mendapat rahmat yakni kelembutan, wa ulaika humul muhtadun, dan mereka orang-orang yang mendapat petunjuk, lil istirja'i haitsu sallamu liqada'illahi ta'ala, bagi istirja sekira-kira mereka rela bagi ketentuan Allah Ta'ala. Nah, dari situ dulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu adalah kalimah khusus nang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Nabi-nabi nang lain kada diberikan kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dok ada khusus Nabi Muhammad. Makanya Nabi Yakub kenapa dahulu tuh ya, waktu kehilangan Nabi Yusuf ya asafa, ada tuh di dalam Al-Quran ya asafa aja. Nah, kada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Karena memang ini khususiat kalimah nang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Nah, di situ kita cerita pulang. Padilah orang nang dapat musibah lalu mengucap innalillah. Qala Rasulullah, ma min musibatin tusibu abdan, ma min musibatin tusibu abdan fayaqulu, lalu inya berucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada musibah nang menimpa hamba. Musibah napakah? Musibah napakah? Lalu inya berucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Koma Allahumma ajirni fi musibati, Allahumma ajirni fi musibati. Lihat emang siapa-siapa yang dapat belajar di atas ini. Ajirni fi musibati wa khluq li khairan minha, wa khluq li khairan minha, dan gantikan ya Allah bagiku yang lebih bagus daripadanya. Ajarakallah illa ajarahullahu fi musibatihi, ajarahullahu fi musibatihi wa khluq lahu khairan minha, dan wa akhlafa lahu khairan minha. Jadi Allah Ta'ala berikan pahala, kemudian Allah Ta'ala berikan ganti yang lebih bagus. Kayak kalau kisah meninggal Abu Salamah dah, lalu Ummu Salamah mengucap nang ini bacaan nang ini, maka Ummu Salamah mendapatkan laki-laki yang lebih bagus daripada Abu Salamah, yaitu adalah Rasulullah. Nah, jadi bila kita dapat musibah, kehilangan sesuatu, lalu kita baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha. Nomor 1 dapat pahala, nomor 2 Allah Ta'ala gantikan dengan yang lebih bagus. Terus Inna Safa wal Marwata min sya'airillah, bahwasanya Safa dan Marwah daripada syiar-syiar agama Allah, ay min alamati mawadi'il ibadati lillahi bil haji wal umrati, daripada alamat-alamat tempat-tempat ibadah bagi Allah dengan berhaji dan berumrah. Paman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawwaba bihima, barang siapa berhaji ke Baitullah atau berumrah, maka tiada dosa atasnya bahwa mengerjakan sa'i di antara Safa dan Marwah. Ay fala ithma alaihi fi ayyas'a bainahuma sab'an, yakni tidak mendapat dosa atasnya pada bahwa bersa'i di antara Safa dan Marwah 7 kali. Qala Ibnu Abbas, telah berkata oleh Ibnu Abbas, kana 'ala Safa sunamun ismuhu asab, adalah di atas Safa ada berhala namanya Asab, wa 'alal Marwati sanamun akhar ismuhu Nailah, dan di atas Marwah ada berhala yang lain namanya Nailah. Wa kana ahlul jahiliyah yatufuna bihima, dan adalah orang-orang jahiliyah mereka mengelilingi
dengan Safa dan Marwah, wa yatamassahuna bihima, dan mereka mengusap dengan kedua berhala tadi. Falamma ja'al Islam karihal muslimuna tawwab bainahuma, maka manakala datang oleh Islam, membenci orang-orang Islam akan tawaf di antara Safa dan Marwah li ajlis sonamaini, karena adanya dua berhala. Fa'adzinallahu ta'ala fihi, maka mengizinkan oleh Allah Ta'ala padanya tawaf. Wa akhbara annahu min sya'airillah la min sya'airil jahiliyah, dan menghabarkan oleh Allah Ta'ala bahwasanya tawaf daripada syiar-syiar agama Allah, bukan daripada syiar-syiar orang jahiliyah. Wa man tatawwa'a khairan, dan barang siapa mengerjakan akan kebaikan, ay zada ala ma faradallahu alaihi min hajjin au umratin hatta topa bis safa wal marwati tatawuan, yakni bertambah atas apa yang mempardukan oleh Allah Ta'ala atasnya daripada berhaji atau umroh, sehingga mengelilingi dengan Safa dan Marwah sebagai perbuatan baik. Fa innallaha syakirun, bahwasanya Allah Ta'ala maha mensyukuri, ay majazun ala ta'at, mujazin ala ta'at, dibolehkan atas taat. Alimun, maha mengetahui, ay ya'lamu qadrul jaza, mengetahui Allah Ta'ala kadar balasan. Fala yabkhasul mustahiqqu haqqahu, maka tidak merugikan oleh orang yang berhak akan haknya. Nah, tiga situ kan. Jadi intinya dahulu di Safa, gunung Safa nih, ada berhala ngarannya Asap. Di dalam kitab lain tuh ada Isap, ada Asap, ada Isap. Kemudian di Marwah, gunung Marwah itu ada berhala ngarannya Nailah. Isap itu lelakian, Nailah itu bebinian. Jadi kisahnya kayak nih, Isap lawan Nailah ini beda dua berzinah di Baitullah. Yang ngaran jahiliyah tadi, berzinah di Baitullah, ketulahan lalu diubah menjadi batu. Nah, kisahnya kayak itu. Nah, tapi anehnya ngaran jahiliyah tadi lah. Nang orang bajinah nang diambilnya berkah. Mbak diambil berkah. Yang ngarannya ya tamas sahunya itu kan model apa ngarannya bakal liling pusut awak Isap. Kena pulang sampai ke Marwah, pusut pulang awak si Nailah mengambil berkah. Model nang kayak apa? Nih kupiah pusutakan ke makam orang soleh kah? Nah, model mengambil berkah nang kayak itu. Nah, cuma tadi nang diambil berkahnya tadi adalah orang nang asalnya berjinah, dikutuk menjadi batu, asalnya kayak itu tah. Nanti ke situ kan. Wallahu a'lam bishawab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad آمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ada lagi namanya?